Украина ве НАТО Кырым ишгалыны ве Русияның Донбасста арекет эткен канунсыз силялы зүмрелешмелерге кол тутуфны такбих эте. Бунын акында умуми бейанатта Украина НАТО парламентлер ара шурасының рейздешлери Ирина Геращенко ве Рейнел Андрейчук сөз үрүттүлөр. Арби арекетлерни ажиле суретте токтотмак ве Минск аңлашмаларын ерине кетирмек керек олганын кайдетелер. Бунын эле Геращенко ве Андрейчук Киевни ислятларны кечирмеге, альянс теркибине кирген мемлекетлерни исе Украинанын НАТОга якынлашмасы үчүн дестекни арттырмага чакыралар.